You see, yesterday I was going through Facebook. I was getting some information. Hier, j'étais allé sur Facebook et j'attendais certaines informations. You see, anytime I get good information, I just copy it and paste it for further study. À tout moment que j'écoute But ce I message, came across this one that the guy was talking about healing. un monsieur était en train de parler de la guérison. And what he has written down negates all that I'm teaching. Et ce qu'il a écrit était tout ce que j'étais en train d'enseigner. And he was saying that we are grieving the Holy Spirit. Et il est en train de dire que nous sommes en train de donner le Saint-Esprit By having the gift of healing. en ayant le don de guérison. And started by writing that say I am nothing. Say I am nothing. Et il a commencé par écrire en disant que dis que je suis rien. How can I say I'm nothing? Comment est-ce que je peux dire je suis personne, je suis rien? Even the sinner in the world is somebody. Même le pécheur dans le monde est quelqu'un. The sinner in the world is somebody that Jesus died for. Le pécheur dans le monde est quelqu'un que Dieu It's Jésus est somebody venu. that God loves and he gave his only begotten son Et c'est celui que Dieu a aimé et il a donné son fils unique Jésus. to rescue, to die on the cross, to rescue a sinner. Pour pouvoir mourir à la croix et sauver le pécheur. He gave his first begotten son. Et il est mort à cause de cet enfant. If a sinner is not precious, do you think God will give his only begotten son? Si le pécheur n'était pas important, vous pensez que Dieu Do allait you donner son think fils that unique? God will go to the extent Vous pensez que Dieu of allait allowing his son to die on the cross, Dieu a allait shameful permettre death? à son enfant de mourir sur la croix? And the Bible says when a sinner is saved, the whole heavens will party for that. Et la Bible déclare que lorsque le péché est sauvé, The whole heavens will shout for joy. tout le ciel est The angels will shout for joy. tous les anges chantent pour le Seigneur. When one single soul is won. Si une seule âme est sauvée, And you say that I should say I'm nothing et tu me dis de dire je suis for rien, you gift that the Holy Spirit himself gave to me. je suis rien pour dire que je suis rien, du fait que le Saint-Esprit m'a donné quelque chose, un don. You see, these are some of the things that weakens God's people. It weakens their faith. Ce sont des gens When they hear this, it weakens them. d'affaiblir le pouvoir de Dieu dans le ministère. Paul says we are the workmanship of God. Paul a dit que nous sommes l'œuvre de Dieu. So you mean to tell me that God is in the business of manufacturing not like worthless things? Et ce qui veut dire que vous êtes en train de dire que Dieu Something that is nothing. Dieu n'est pas dans l'affaire de construire quelque chose So de that's rien. what God is doing. Et c'est ce que Dieu est en train de faire. Manufacturing worthless things. Est en train de fabriquer des choses comme ça. Samsung company can produce a phone for you to use. Samsung L'entreprise de Samsung they can produce phones. L'entreprise de Samsung peut produire des téléphones. And you are enjoying their products. Et tu es en train de And réjouir you à are ces saying that produits. their products are good. Et tu dis que ces produits sont bien. Apple has produced iPhone. Et l'Apple est en train de produire le iPhone. And you are using iPhone. Et tu es en train d'utiliser le iPhone. Look at how precious that iPhone is. Regardez comment You précieux sleep with iPhone est. it, you bath with it, you do everything. You even enter to the toilet with it. Tu rentres- Even once you are seated on the toilet, you are holding it. Même dans la douche, partout tu l'utilises. It is so precious to you that even when you sleep, you wake up. Every now and then you wake up to see whether it is there. Et partout tu l'utilises. Même tu te réveilles pour voir si c'est là-bas. Si c'est A product of a company on earth. le produit de l'entreprise sur terre. And Paul says we are the products of God. Et Paul est en train de dire que nous sommes le produit de Dieu. And God's credibility is tied to the performance of his products. Et Dieu, la stabilité de Dieu est attachée de sa performance dans la production de ses produits. And he wants me to say that I'm nothing. Et tu veux que je dise que je suis personne? I'm nothing. Je suis personne. Yesterday I heard one of our fathers. Et hier, j'ai écouté l'un de nos pères. He was telling how God was using him. Il est en train de parler de la manière dont Dieu était en train d'utiliser dans le And he ministère. spoiled everything by saying that I'm not the healer. Et il a détruit toutes choses en disant que I je suis wanted rien. to enter the television to tell him then stop healing. Je voulais rentrer dans la télévision et lui dire If you are not the d'arrêter. healer, then stop it. Me, I don't want to hear this. Moi, je ne veux pas écouter ces gens de Stop choses. it. Arrête. Stop it. Arrêtez ça. Then where are you going around the Où est-ce nation? qu'on a- Healing. Stop it. Où est-ce qu'on va avec If tout you ça? are not the Arrête. one healing, then stop it. Si c'est pas lui qui est en train, arrête. Then what is the use of the gift of healing? Et quel est What l'avantage? is the use of the gift of power? Quel est l'avantage du What don de is the guérison? use of the gift of performing miracles? What is the use of Quel it? est l'avantage de l'utilisation du don de la performance des miracles? You see, no wonder the church has become as we see now. No wonder. C'est de There's la- so much infiltration of false prophets. No wonder. Ce n'est pas- Infiltration of spiritism. The church. L'église est remplie de faux Because you see, humans are spiritual beings. parce que l'homme est un être spirituel. And they are always eager to experience the supernatural. Et il essaie de pouvoir arriver So à they des will go dimensions to surnaturelles. places where the supernatural is manifested.
Et Dieu veut les placer là où le supernaturel est en train de se manifester. I always hear evangelists say, I am not the healer, God is the healer. And the master Et tu es là-bas, tu dis que je ne suis pas le guérisseur. Don't go. Reste là-bas, ne va pas sur ta place. The endless expectation of all Christians are waiting for the manifestation of the sons of God. They are not waiting for the manifestation of God. They are waiting for the manifestation of the sons of God. Ils sont en train de... They want to see gods that they can see. Ils veulent Gods voir that Dieu. they can touch and feel. Ils veulent voir Dieu, les ressentir. Oh, give all the glory to God. Oh, donnons toute la gloire à Because he is Dieu. the one who did it. C'est lui qui est le Tout-Puissant. Ne Ne prends pas tous tes problèmes à toi. Prends tous tes problèmes à Jésus. C'est lui seul qui peut le faire. What is answer? Et tu es assis ici depuis. What did Jesus say? Qu'est-ce que Jésus So a dit? far as I am on this earth, De la manière dont I je am suis, the light of the world. je suis So sur cette far terre. as I am on this Du earth, fait que je suis sur cette I terre, am the light of je the suis world. la lumière du monde. I am the light. So far as I'm here on earth, Du fait que je suis sur cette I terre, am the light je of the suis la world. lumière du monde. And he also said that you are the light Et of il a aussi this world. déclaré que tu es la lumière du monde. You are not going to be. He said you are the light of Ce this n'est pas world. que tu... c'est You pas- are the light of your Tu es la family. lumière du monde. You are the light of your es la community. communauté. You are the light of your nation. Tu es la lumière de ta nation. Hey, we will preach this word. On va prêcher ces paroles. We will preach. Oh, On va le prêcher. 'cause I'm tired Parce que je suis of fatigué hearing these things. d'écouter ces genres de choses. Peter said we have been called to show forth the praises of him. To show Pierre a the dit que nous praises sommes of- appelés the works of pour God. He said, démontrer la show parole. the works of Pour God. démontrer la Show parole what de the Dieu. Lord has done in you. de- What the Lord has done De in you. He démontrer said, ce que show. Dieu a fait dans ta vie. Jesus said, let your light so shine before Jésus a men, dit, permettez à ce so que that votre they will lumière see it luise. and give glory to Pour God. que le monde puisse voir et donner la gloire au Seigneur. What are you talking about? Qu'est-ce que vous en parlez? We give glory to God when we perform, not when we sing songs. Nous donnons la gloire au Seigneur lorsque nous performons un miracle, pas en We chantant. give glory to God when we manifest His workings. Nous donnons la gloire au Seigneur, nous manifestons sa gloire. Yesterday I was pissed. Hier, j'étais tellement... I was pissed. J'étais énervé. You see, when we say this thing, we think that we are being humble. Lorsque nous sommes en train de dire ces genres de choses, vous pensez que nous sommes humbles. Look at people have talents. Regardez comment les gens ont du talent. People have got skills. Les gens ont des dons. And they are using their skills. And Et ils utilisent les talents et leurs dons. look at Messi. Regardez Look at Messi. Ronaldo. How they play football. Regardez comment Messi et Ronaldo parlent. Look at their skills. Regardez leurs talents. And when they score, you come and tell me it is God who scored the goal. Et lorsqu'il marque un but, vous allez me dire c'est Dieu qui a marqué le but. What about the one who missed the goal? Et qu'en est-il pour la personne qui a So raté you le need to but? tell me God can miss goals, eh? Donc tu vas me dire que c'est Dieu aussi qui a raté le but. A whole point is that God will mix a penalty. Le grand poteau là-bas est Jésus ou bien Dieu No, va this rater le but? Non. May your eye of understanding be enlightened. Que tes yeux d'écoute soient ouverts. Que tes oreilles d'écoute soient ouvertes. Look at the audacity of Peter. Regardez l'audacité de Pierre. He said, look on us. Il a dit, regardez-moi. Look on us. Fixez vos regards sur Look on us. Fixe ton regard sur nous. Silver and gold have I none, On but a- such as I have. On n'a pas l'or et l'argent, mais ce qu'on I a, have been given something. You want me to say I have not been given? Qu'est-ce que I je don't peux have te- it. I've been given. He said, such as I have. qu'est-ce que je peux te donner de ce que je n'ai pas? Il a dit que je He t'ai donné said, ce que such j'ai. as God has. Et il a donné ce que Dieu l'a donné. Such as I have. La chose que I j'ai, give unto you. je te le donne. Really, you have been given. Really, you should have. Librement, il t'a été donné et librement tu dois donner. And have been given the gift of healing. You don't want me to say that I can heal. Et on m'a été donné le don de guérison et vous ne voulez pas que je dise que j'ai le don de guérison. Et nous tous ici, nous sommes présents ici sans savoir ce que Dieu peut faire. And do you think that if God wants to be healing, you have jobs, we will have some work to do. Et vous pensez que si Dieu veut Look at the number of angels être dans that He has. la fête de If they guérison, decide that they will come and do the healing, si Dieu a décidé de descendre lui-même, les anges descendent eux-mêmes venir you will be guérir, out of business. I'm telling you, you'll be out of business. on If they serait come mis to à come and l'écart. win souls, Si c'était que Dieu et les anges devaient venir prêcher la parole aux anges, within a month they will win the whole world. et moins d'un mois, ils vont conquérir toutes les nations. But the kingdom doesn't operate that way. Mais le royaume ne se manifeste pas comme ça. Oh yeah. Amen. Oh, you know what I'm saying. Est-ce que vous comprenez ce que je suis en train de dire? Don't allow anyone to put you down.
Donc ne permets pas ce que quelqu'un te Don't mette à allow terre. anyone to make you small. Ne permets pas à quelqu'un ce que quelqu'un te He said, don't rabaisse. allow anyone to scare you. Ne permets pas ce que quelqu'un t'effraie. I was telling the Galatian church, he said, who bewitched you? Who bewitched you? Paul était en Who train de bewitched dire you? aux Galates que qui peut être contre toi? He said, I'm not the one saying this thing, so it is in the God's Je ne word. suis pas la personne qui est en train de dire. C'est dans la parole de Dieu. Last week I read it to you Et la semaine passée, je l'ai lu à vous. that you are taker of the divine nature. Que vous êtes le participant de la nature divine. And I'm still standing by it Et je suis encore là-dedans. because it is in the word. Parce que c'est dans la parole. I want you to open your Bible. Je veux que tu ouvres ta Bible. 2 Peter chapter 1. I'm reading it again. Deux Faith Pierre- cometh by hearing, 2 Pierre 1. and hearing by the word. Que la parole, la foi vient en écoutant. 2 Peter 2, the verse 3. As his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness. He has given us what? All things. And you want me to say that I've not been given anything. Toute chose nous est donnée. Therefore, I'm nothing. Et tu veux dire que je ne suis rien. And see, I've been given all things. Regardez, il nous a dit que nous sommes donnés toutes choses. Toutes D'après- choses nous est données. Look at the song that the choir sang. Regardez Beautiful. la chanson que la Nice. chorale a chantée. C'est très puissant. And choir, you should keep it up. Use the gifting God has given to you. Il faut utiliser le talent que Dieu vous a donné. Last week it was powerful, and today's too it was powerful. La semaine passée était puissant et aujourd'hui la chorale a bien chanté. C'était puissant. And I know some of you want to join the choir now. Et je sais qu'il y a certains d'entre vous qui veulent rejoindre la The choir chorale. is manifesting the glory of Et la God. chorale est en train de manifester la gloire de Dieu. Hallelujah. Alléluia. It's in them. You cannot take it from C'est en them. nous et personne ne peut le prendre. All that they need to do is to stir it up Et tout ce qu'ils ont à faire, c'est de le faire sortir and polish the giftings of God. et de le polisher pour la parole de Dieu. So Et quand je chante, c'est pas moi qui le chante, c'est Dieu qui est en train de chanter. God is in the business of singing songs. Dieu n'est pas dans l'affaire de chant. And Dieu n'est pas dans l'affaire des chants, c'est moi qui chante en faveur de Dieu. Dieu a beaucoup de- Dieu a déjà fait le travail. This unworldliness spirit is weakening the church. Ces esprits méchants territoriaux est en train d'affaiblir l'église. Look at it. Regardez, Giving all things. il nous a été donné toutes All choses. things. Toutes choses nous est Not donné. some things. All things. Toutes choses, pas certaines. That pertains to Zoe, the God kind of life. La vie de Dieu. He's talking about all the attributes of God. Il est en train de parler de tous les All attributs the de Dieu. traits of God. Toutes les choses de Dieu. Toutes All the traits. les choses de Dieu. All the attributes of God Tous les attributs has been given to you. sont été donnés. How can somebody give you his attributes and his traits? Comment est-ce que quelqu'un peut te donner ses attributs et sa force? That means you can have his character Ce qui veut dire que tu dois avoir son caractère. to come and do the same thing he gave you to do. De venir faire la même chose qu'il est censé faire. How can God do that? Comment est-ce que Dieu peut faire cela? That means he has given you his image and likeness. Et ce qui t'a donné son image et ses éclaircissements. And he will turn around, Et il va encercler. do what you are supposed to do. Et il va voir ce que tu dois faire pour lui. Tu es censé faire pour lui. It doesn't add up. It doesn't. See, everything that pertains to this life, he has given it to you. Il a dit toutes choses qui appartiennent à cette vie, il te l'a donné. Everything that is associated with this life has been given to Toutes you. choses associées à cette vie a été. What are some of the things that is associated to this life? Et that quelles you sont have les been given? choses qui sont associées à cette vie et que Dieu t'a donné? God called forth those things that be not as though they were. Et Dieu est appelé et a donné toutes ces choses à travers la parole. So God can declare the end from the Et ce beginning, qui veut dire que Dieu peut déclarer la fin au début. and it shall surely come to pass. Et sûrement ça va se passer. God can predict the future. Dieu peut prédire le He futur. can speak words of power. Il peut parler par la puissance. It may not appear now, Et ça ne peut pas but s'apparaître sooner tout à or l'heure. later, Mais, it will manifest. mais tôt ou tard, ça va se manifester. It is in his nature. C'est dans sa nature. That is who he is. C'est comme ça. This is one of his attributes. C'est l'un de ses attributs. And if he has given us his attributes, we also have the same traits. Et s'il nous a donné ses attributs, ce qui veut dire que nous aussi, on a les mêmes attributs que Dieu. We can also call forth that Nous be aussi, not as on though peut they were. confronter les choses, parler, déclarer You aux don't choses. wait to get there. You can say it now. On n'a pas besoin d'aller là-bas. On peut, You can Déclarer. prophesy and it will come to on pass. peut prophétiser You et ça va se don't have to wait passer. for a prophet to prophesy. Tu ne vas pas attendre un prophète de prophétiser You pour toi can d'abord. prophesy to yourself. Tu à You can toi-même. prophesy into your future. Tu peux prophétiser sur ton avenir. Quelqu'un- After you Quelqu'un have received, est contre moi. your mouth
eat. Dieu ne t'a pas juste donné ta bouche pour pouvoir He manger. didn't give you your mouth to gossip. Il ne t'a pas donné la bouche pour pouvoir. He gave you your mouth to frame your life. You frame it. Et t'a donné cette bouche pour pouvoir changer ou façonner ton avenir. Hebrews chapter 11, he said, by faith we know, chapter 4, he said, verse 4, he said, by faith we know that the whole world was framed by the word. Il a dit, la parole déclare que nous savons que c'est par la parole que tout le monde entier a été façonné. It's not an assumption. Ce n'est pas une He said, assumption. we know, we are aware Il dit que nous sommes conscients, nous le savons. that the whole world that you see, Le monde entier que tu vois, he's also talking about the age eras. qui a été The fait era of the Romans, the era of the Babylonians, the era of all these empires Depuis were le moment- framed by the word of depuis God. le moment des Babyloniens, depuis les temps anciens, est formé par la parole de Dieu. So Daniel got to know of this knowledge, and he also revealed it to us through vision. He got it through vision. Daniel said has come to pass. Et tout ce que Daniel a est passé, All that John said in Revelation is coming to pass. tout ce que Jean a dit dans le livre des Apocalypses sont en train de passer un à un. Ça se These are réalise. things God used his words to proclaim it. Parce que Dieu a utilisé sa bouche pour pouvoir les déclarer. And things are in a mess in your life, and you are seated, Et il y a des choses qui sont, waiting il y a des choses qui sont perdues dans ta for vie. something miraculous to happen. Et tu attends que quelque chose de miraculeux s'opère. You are waiting that one day, your time will come. Tu es en train de dire qu'un jour, mon temps viendra. Ayamra, me mama bamumo, ayamra, me mama bamumo, me komeni, ayamra, me mama bamumo, ayamra, me mama bamumo, ayamra. La chanson dit, un jour, Me mon temps komeni, viendra. Un jour, ayamra, me pa mama bamumo. mon temps viendra et Dieu va écouter mes prières. You continue to sing. Et tu vas continuer par le dire. You think that is by singing, Tu penses que c'est ce. but you said you go forward. So why are you not going forward? Tu dis que tu vas prospérer. Pourquoi est-ce que tu n'avances pas? At times you need to speak words when you are praying. Speak words of power. Des fois, tu dois parler, tu dois déclarer certaines paroles. You declare the world has not seen nothing. Tu déclares, tu dis que le monde ne l'a pas encore vu. The world has not seen nothing. Le monde ne l'a pas encore vu. This is my time. C'est- I'm walking C'est ça mon temps, je dois in the marcher. power of the Je Holy marche Ghost. I'm dans la walking in puissance du authority. Saint-Esprit. Speak words. Tu dois parler, tu dois déclarer des paroles. The light falling unto me in pleasant places because I've got a goodly heritage. The lights are falling. Les lumières sont en Every train de closed door tomber. is open in my life. Toutes In les the portes name sont en of train de Jesus. s'ouvrir au nom de Jésus. The favor of God is working in my La faveur de life. Dieu est en train de And devenir this dans ma favor vie. is opening doors of opportunities for me in the name of Les sauveurs sont en Jesus. train de me donner les opportunités au nom de Jésus. You declare words of Tu power. déclares les paroles dans la In puissance. 2 years' time, Dans 2 ans, I'm moving higher and higher. Je In 3 serai- years' time, dans 3 ans in plus tard, 5 years' time, dans 5 ans plus prophesy. tard, je serai d'en haut. The last past 2 days, we have been speaking words of power. Let there be light. 2 jours plus tard, nous étions en train de Let there déclarer be que la lumière soit. in my ministry. Let there be light. Dans In mon my ministère, que la finances, lumière let there soit. be light. Dans mes affaires, que la lumière soit. In every area of my life. Dans tous les Where domaines de there ma is vie. darkness, let there be light. S'il y a l'obscurité, que la lumière soit. Let there be light in my body. Let there be Que light. la lumière soit dans mon corps. Que la lumière soit. Sickness is what? Darkness. La maladie, Sickness is not from God. la maladie, c'est l'obscurité. La maladie ne vient pas de Dieu. Sickness is an incipient death. La maladie, c'est un It récipient has come to mortel. kill you. Il est venu pour te tuer. So you don't joke with it. You don't tolerate it. Et on ne le tolère pas. On ne blague pas avec la maladie. Speak words. Donc tu dois déclarer les Life paroles. and death is in the power of the tongue. Et la vie et la mort sont sur le And pouvoir de those la that langue. love it shall eat the fruit thereof. Et ceux qui ne le pratiquent pas auront ses fruits, mangeront ses fruits. Oh, brother, remember Oh Dieu, viens m'aider. Hein. Remember that about your city. What are you saying? Oh, Dieu I am viens a bro for what do you mean? Dieu vient m'aider. Qui t'a dit que Dieu ne sait pas ce qui t'arrive? Who doesn't know that God is love? Who doesn't know? Qui ne sait pas que Dieu est amour? He's saying that He has given Et il a dit que all il things t'est donné, toute chose t'est donnée. pertains to life, Zoe. La vie. And for so many years, what we heard was that God is there to do something for us. Depuis des années, So ce que always nous avons in our entendu, mind, we think that God one day will show up. ce que nous avons, on a mis dans notre tête, c'est que Dieu va le faire. Et un jour, That's what we were told. c'est ce qu'on nous a appris.
But now light has come. Mais maintenant la lumière est venue. Now light has come. Maintenant la parole est venue. I say light has come. Maintenant la lumière est venue. So ignorance has no choice. L'ignorance n'a plus de choix de disparaître. You see these words, if you can catch these words. Vous voyez ces paroles, si vous pouvez, I'm telling you, within some few years, si vous pouvez if les you can pratiquer, catch and embrace these words si vous, and walk in the light of these vous words, pouvez les I'm telling you, in pratiquer, some few years, et les marcher dans la lumière, je vous rassure que dans des années you plus will tard, see a transformation in your vous life. verrez des transformations dans votre See changes in your life. vous verrez des changements dans votre vie. It's in our nature. C'est to dans notre use nature words de to pouvoir change déclarer things in our life, et changer les choses dans notre vie, to change difficult situations. de changer It is in our les situations nature. difficiles. C'est dans notre nature. It comes out naturally. Ça vient juste naturellement comme We ça. don't speak mere words. Nous, on ne déclare pas juste comme ça. Our words always go around and come back to us. Les paroles vont et ils font des tours et ils reviennent à nous. So you better speak positive things into Donc, your life. mieux pour toi de déclarer les paroles positives. Tu dis, je n'ai pas l'argent, je n'ai pas ceci, je suis en train de souffrir. Que je suis en train de souffrir. Je n'aime pas les gens. Je ne veux pas que quelqu'un, moi et quelqu'un, je n'ai pas quelqu'un qui va me suivre. Donc moi, je n'ai pas de problème. Et ta vie est toujours comme ça, comme ci et comme ça. C'est comme ça qu'on était entraîné. I went through school 4 years without talking to a lecturer. À l'école, 4 ans sans pouvoir parler à quelqu'un. Comment? Without knowing a lecturer. Sans Without savoir, having a relationship with lecturers. sans avoir de relation avec les professeurs. Comment? The best I could do is to have a relationship with the administrator. Yeah. La plus grande chose que j'ai Even that fait, one, it was because of my name. c'est d'avoir la relation He said, avec are you the l'administration. son of Osesibi? Are you the son of he took me as a son. Il m'a demandé, c'est toi l'enfant de OCI? Et j'ai dit que oui. Il a dit que oh, up to now, you don't know any lecturer that you can call. jusqu'à maintenant, A lecturer who is your buddy, like call. tu ne call connais that pas le professeur. Say, I need something. Le professeur qui t'enseigne et le demander que j'ai besoin de quelque chose. Because of the spirit of timidity. À cause de l'esprit de la timidité. But the lion is as bold. The lion is what? Bold. Mais le lion est né. And the righteous is as bold as a what? A lion. Et le est aussi Are you né righteous? comme le lion. Are you righteous? Then be bold. Est-ce que vous Be êtes des bold. justes? Vous devez Be être bold. courageux. If you have to make calls, make calls. Si vous pouvez If you have to appeler, make inquiries, make inquiries. appelez. If you have to go and see somebody, be bold. And Si allez voir quelqu'un, ayez le courage d'aller le voir. you see, through knowledge, the righteous shall be delivered into you. À travers la connaissance et la sagesse, le juste sera délivré. Something that you have not been given is not your inheritance. Ce qui ne t'est pas donné n'est pas ton héritage. But this one there, you see, he has given you all things. Mais ici, la Bible nous déclare qu'il nous a donné toutes choses. So these are the inheritance in the saints. C'est ça notre héritage Paul pour les said saints. in Ephesians, he also said in Colossians that your eye of understanding may be what? Enlightened, so that you will see the glorious riches of his inheritance in the saints. Paul a dit dans le livre des Colossiens et des Éphésiens que nous sommes des saints et l'héritage de Christ céleste nous est donné pour que tu sois le pratiquant de cet héritage sur cette terre pour pouvoir manifester la gloire de l'Éternel. Oh, Tout l'héritage, il te l'est donné. it's in you. C'est en toi. Tout est en toi. Because I'm talking about physical things. Tu as laissé quelque chose. All coordinate. All coordinate. Tu as laissé quelque chose. Oh, first lady, where did you get your nose? You got it from your father. Où est-ce que Yeah, I know your father. Your father is my in-law. I know him. I've seen him. Où est-ce que tu as trouvé le nez? Le nez vient de ton papa. Ton nez vient de ton papa. Pastor Randy. Oh, papa, Ton papa t'a donné son corps. So Paul is saying, I'm not praying that you get a breakthrough. I'm not praying that you get a visa. I'm not praying that praying that you will see the inheritance you have been given. Paul a dit, je ne vous ai pour que vous ayez des visas, pour que vous ayez des travaux, pour que vous ayez des... See the inheritance. Mais je in vous ai you. appelé pour que
Vous avez l'héritage de Christ en vous. He says that, so I'm praying that you will see that you have the nature of God. Je prie pour vous que vous ayez l'héritage de Dieu en vous. I can preach on this for 1 month. Je peux prêcher sur ce thème pendant 1 mois. Or say I'm not. Il dit que je ne suis rien. Say I'm nothing. Il dit que je ne suis rien, je ne suis personne. And Peter is also saying something else. Et Pierre aussi est en train de dire autre chose. That you are a chosen generation. Que tu es une génération choisie. You are a royal priesthood. Et un sacerdoce royal. Peter who walked with Jesus. Pierre qui a marché avec Jésus. John who walked with Jesus. Jean qui a marché avec Jésus. And John is saying that I'm telling you what my eyes have seen. Et Jean est en What train I de have dire, handled. He said I've handled. je te dis ce que mes yeux ont vu. He said I've handled life. He said I've handled life. Il a dit que j'ai tenu la vie dans mes mains. And you want to believe what a preacher is saying. Et tu veux croire à ce que le He said prédicateur a I'm dit. telling you what my eyes have seen and what my hands have handled. Il a dit que je te dis ce que mes yeux ont vu et ce que ma main a touché. Brother, read for us. 1 John chapter 1. Let's read and see what John is saying. 1 Jean 1. I cannot come here and tell you stories. Et je ne peux pas vous raconter des histoires. 1 John chapter 1 verse 1. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen Which we have seen with our eyes, with our eyes, which we have looked upon, which we have looked upon, and our hands have handled, and our hands have handled concerning the word of life. concerning the word of life. The life was manifested, The life was manifested, and we have seen, and we have seen it, and bear witness, and bear witness, and declare to you and declare to you that eternal life which was with the Father, eternal life, the way which was with the Father, and was manifested to us, and was manifested to us, that which we have seen which we have seen and heard, and heard. we declare to you, May we declare to you. that you also may have fellowship with us. Oh, you also may have fellowship with us. And truly, our fellowship is with the Father Our fellowship is with the Father and with His Son Jesus Christ. and with His Son Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Oh my God. He said this life has manifested. Il a dit que cette lumière se And we manifeste. have seen it. Et tu l'as He vu. was talking about Jesus. Il est en train de parler de He Jésus. said we have seen the traits of this life. Et il a We dit- have seen the attributes of this life. Il a dit, nous avons vu la We tribu de have cette vie. handled it. Nous l'avons touché. And now we are having fellowship with it. Et maintenant, nous avons une communion avec ça. He said that now we have become a partaker of it. Et il a dit que nous sommes maintenant des We pratiquants are de cela. participating fellowship. Koinonia, Nous koinonia. sommes en train de participer. Nous avons une communion avec. It's now our fellowship is with the Father and with the Son. Maintenant, notre communion est avec le Père et le Fils. John is saying that now we are in the same class with the Son and with the Father. Maintenant, j'ai en train de dire And que we nous sommes, have fellowship. nous sommes dans la même classe have avec le Père koinonia. et le Fils. Nous avons la même relation. We are partnering. Nous sommes des partenaires. We are partners Nous with them. sommes des partenaires. And we are declaring to you Et on est en train de te that déclarer if you receive this que life, lorsque tu reçois cette you parole, also become a partner. tu seras son That partenaire. you also become a partner. Tu deviendras aussi son You partenaire. also partake Tu vas aussi in the divine participer nature. dans la nature. Thank God for His word. Il faut remercier le Seigneur pour la parole. As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, Godliness. through the knowledge of Him who called us by glory and virtue, by which we have been given, which have been given to us exceeding great and precious promises, that through these So through this, you may be partakers of the divine nature. you see, he started from somewhere. Il a That you have commencé- been giving all this. Il a all this. commencé à He said, quelque part. through this, Et il a dit, à travers tout cela, you become a partaker. tu seras le You participant. participate Tu vas in the participer divine nature. dans la nature divine. After you have what? That is my main point. After you have what? Having escaped escaped the corruption that is in the world through lust. last, having escaped. He said you have escaped it. Il a dit que tu as des... You have escaped the corruption in this world. You have. He said having escaped. Tu as Do raté. you see Yidi attached? You have escaped. Tu as raté. That means there is no corruption in you Ce qui veut dire qu'il n'y a pas la corruption en toi. because your source is incorruptible. Parce que ton âme, ton esprit est Your incorruptible. source is the word of God, and the word of God is incorruptible. Et ton âme est la parole de Dieu. Et la parole de Dieu n'est pas corrompue. 1 Peter chapter 1 verse 23.
1 Jean 1 verset 23. 1 Peter chapter 1 verse 23. Having been born again, Being born again, not of corruptible seed, not of corruptible seed, but incorruptible, but incorruptible, through the word of God, through the word of God, which lives and abides which forever. lives and abides forever. So you have escaped corruption. Ce qui veut dire que tu as esquivé la corruption. You have escaped mortality. Tu as esquivé la mortalité. We die. Ne meurs pas. Say, I don't die. Déclare, I don't die. je ne meurs pas. David says, don't you know that ye are gods? And ye are the children of the Most High. David a dit que Because you don't know this, you die like mere man. ne sais-tu pas que nous sommes des esprits? Et sans le savoir, tu vas vite mort subitement. Yes, you die, you are sorry. On dit que il a dormi, ne s'est plus A child of réveillé. God say, or die, you are sorry. L'enfant de Dieu, il a dormi, il ne s'est plus réveillé. On On a cogné la porte et on a cassé la porte. Et on est rentré dans la chambre et il est resté par terre. Comment est-ce que tu peux mourir? Tu peux être mort comme ça? Et il était dans la voiture et He said, you have escaped the corruption. il a dit qu'on a esquivé la corruption. Je dois venir par terre. Je dois rabaisser mon niveau. We don't die. On ne We meurt don't pas. die. On ne meurt pas. We don't die. On ne meurt pas. Look at how Jacob died. Look at how Jacob died. Regardez comment Jacob He est mort. all his sons and prophesied Il a into their appelé tous lives. ses enfants et il a prophétisé dans leur All vie. his words came to pass. Et tous ces ont été réalisés. And after prophesying, the Et Bible après- says he carried his legs on the bed and laid back Et après avoir prophétisé, il s'est mis sur le lit and died. et il est mort. What a beautiful death. Quelle mort paisible. I don't die. Dis que je ne meurs And I pas. will not die before my time. Je ne vais pas mourir I will prématuré. fulfill all my days. Je vais raconter I tous will mes fulfill all my days. je vais faire toutes That's why, mes raisons. that's why I'm saying that you see, we are just scratching the surface C'est of à cause de ça Christianity. que nous sommes en train de gratter la surface de la christianité. Even the life that Jesus lived when he was under the law, Et- we have not been able to meet. Et même la vie que Jésus a menée quand il était sur terre, on n'a pas encore arrivé. I hope I am meeting up. Not to talk of the resurrection. Pas pour parler de direction. Paul said that I may know him and know the power of his resurrection. Et Paul a dit que j'ai voulu le connaître pour sa puissance de sa résurrection. That means we have escaped sickness. Ce qui veut dire qu'on a esquivé la maladie. He said we have escaped corruption. You see, sickness is a corruption Vous savez, la of your maladie, body. c'est la Your body is corruption. dying. Ton Your corps, body is rotten. ton corps est en train de mourir. And now you see, light has come. Et maintenant, la lumière a apparu. That you have escaped corruption. Que tu as That esquivé means la you corruption. have escaped. Que tu as esquivé la maladie. Tu as esquivé le ténèbre. So when you want ye, Et c'est comme si tes yeux ne voient pas les choses claires. C'est tes yeux qui sont morts. ulcer. L'ulcère. A crow will yam ulcer. Et il y a une And plaie. gradually, if you don't take it, it will turn into cancer. It will Et become il y a cancer. une plaie dans. Et c'est ça l'ulcère. Si tu ne prends pas soin, ça va devenir du cancer. And you have the life of God in you. Et vous avez la vie de Dieu en And this toi. life is a disease destroying life. Et cette vie est en train. I said this life is a disease destroying life. Et cette vie de Dieu détruit la vie de la maladie. Aujourd'hui, tous les chrétiens portent les verres. He said, we have escaped. Il a dit que nous avons esquivé. Escaped. Nous avons esquivé. He said, having escaped. Il a dit que nous He avons didn't say we esquivé. are about to escape. Il n'a pas dit c'est We maintenant are que nous avons going to esquivé. escape. Il a dit He nous said, avons having esquivé. escaped. Il a dit que nous sommes esquivés. Nous avons déjà esquivé. My head. Et ma tête. Miti idiot. Oh, ma tête n'est pas bonne. Miti paye idiot. Ma tête me fait mal. So I accept it. They say now it's peculiar to you. Peculiar. Like miti paye idiot. Et ma tête, les maux de tête que j'ai. Hey, miti nabo. Me yam nabo. Oh, mon ventre est venu. Me yam no aba. Mes maux de ventre sont arrivés. Hein. Me pains nabo. Oh, mes douleurs sont arrivées. Hein. You have escaped corruption. Et il a dit que vous avez esquivé toutes ces choses. And it is through knowledge that you will be delivered. Et c'est à travers la connaissance que I'm vous saying that avez. if you embrace these things, you will be delivered from Et sickness. si vous avez embrassé ces choses, tu You will seras be délivré delivered de la from maladie. conditions. Tu vas être délivré des conditions. Some of the sicknesses were passed on to you. Il y a certaines maladies qui t'ont été passées. They are in your genes. C'est dans ton gène. Call it hereditary.
on l'appelle les But héritages. if you can embrace these realities, Si tu peux embrasser cette réalité, that you were not born of your father, que tu n'es pas né de ton père biologique, you are born of God, que tu es né de Dieu and you have God's DNA. et tu as You le don't gène have de your Dieu, father's DNA. tu n'as pas l'ADN de ton papa, Your genes will be altered. vous I verrez say que your physical genes will be altered. votre gène physique sera résolu. Now may your genes be altered. Que ton gène soit, You got it from your father, you got it from your mother, tu l'as hérité de ton père et de ta mère. because they gave birth to you. C'est eux qui t'ont mis au monde. You inherited sickness from them. Et ton héritage de maladie vient aussi du diable. Two rough family mo be etienne. Et dans toute la famille, tout le monde ont des maux de tête. The moment you say my head, oh my say, I don't know, doctor the man, no. Au moment où tu dis que oh, ma tête me fait mal, ta maman va te dire, va boire les produits. Il faut aller prendre un produit et boire. Et on va me parler à l'hôpital, va prendre un produit et boire. Hallelujah. Amen. Oh, you get what I'm saying? Est-ce que vous comprenez ce que je suis en train de dire? But I'm telling you, no more. Mais je te dis, plus jamais. I say no more. Plus jamais. No more. Plus jamais. We will not die before Nous, our time. on va pas mourir Say, prématurément. I will not die before my Dis, je time. ne mourrai pas I will prématurément. fulfill all my days. Je vais accomplir tout. What killed my mother cannot kill me. What killed my father cannot kill me. What killed my brother cannot kill me. What killed my sister cannot kill me. Toutes les choses que mes papas n'ont pas pu No faire. way. No way. De voir. The life of God is in me. La vie de Dieu est en moi. Say the life of God is Dis, in la me. vie de Dieu en moi. The life of God is La in vie de me. Dieu en moi. The life of God is in La vie me. de Dieu est en moi. You have escaped the corruption Tu as été esquipé de la corruption of this world. de ce monde. He said true lust. Il a dit que The les lust of désirs, the flesh cannot dominate les me. désirs de I la have chair ne peuvent pas me escaped. dominer. I have been translated J'ai été esquivé from the kingdom of darkness into the kingdom of light. du royaume des ténèbres au royaume de la lumière. I have escaped the kingdom of J'ai darkness. été esquivé du royaume des ténèbres. So demons cannot control me. Ce qui veut dire que les démons ne peuvent pas me Demons cannot contrôler. tell me what to do. Les démons ne peuvent pas me I dire ce have que faire. escaped their world. J'ai esquivé leur monde. J'ai esquivé leur monde. I'm not in their realm. Je ne suis pas dans leur rêve. The lust of the eyes cannot consume. They cannot dominate Les me. désirs des yeux ne peuvent pas me dominer. The pride of life cannot dominate me. Les désirs de cette I vie ne know peuvent pas who me I dominer. am. Je sais qui je suis. I know where I come from. Je sais d'où je I viens. know where I'm seated. Je sais là où je suis I assis. know what I have. Je sais ce que j'ai. I know what I can do. Je sais ce que je peux faire. I'm not moved by my surroundings. Je ne suis pas dérangé par mon milieu. I'm not moved by circumstances. Je ne suis pas dérangé par mes circonstances. I'm not moved by situations. Je ne suis pas mouvé par les situations. I know who I am. Je sais qui In je suis. Christ. En Christ. I'm telling you, I'm not moved by dreams. Moi, je ne suis pas mouvé par les rêves. And don't be moved by dreams. Je ne suis pas mouvé par les rêves. The devil is deceiving you by dream. You dream and dream this and you dream that and you dream. Don't be moved. Le diable est en train de te décevoir dans les rêves. Hold on to eternal life. Tu dois tenir ferme dans la vie Hold éternelle. on to Tu eternal dois life. tenir ferme dans la vie éternelle. Hold on. Tu dois tenir ferme. Don't base my life on dreams. And I dream and I dream and I Et dream. je fais des rêves, je fais des rêves, je fais des rêves. I've been given life. Why are you talking about dreams? J'ai été donné la vie. De quoi parles-tu? Don't say this life manifested. Why are you talking dreams? You're in the realm of dreams. Tu es toujours dans le rêve. Because some of you just want to dream for God to tell you what to do. Il y a certains parmi vous, vous voulez rêver You are now growing et up. écouter ce que Dieu veut vous dire. So bon pa we are not attend. Et lorsqu'il prie un peu, il est un peu assis comme ça pour dormir. Obi na ni kakra o hede nyame beka. Il ouvre un peu sa bouche et il regarde un peu pour voir s'il veut voir quelque chose. Life is manifesting in me. You are saying I'm waiting for God to tell me what to do. Life is manifesting. La vie est en train de se manifester. Tu attends I'm que Dieu. manifesting life. I'm Je manifesting life. manifeste la vie. Manifesting life. Je manifeste la vie. Mary, I say I had a dream. Marie a dit que j'ai eu un rêve. You the dream actually ke worry. Si c'était à cause des rêves, est-ce The que moment nous, you make up your mind you are going to marry, you Nous, will on see va se dreams. marier. You will see dreams. si tu as mis dans la pensée que tu vas te marier, tu auras des rêves. You will have a dream visiting a fiancé. Tu as rêvé que tu es en train de rendre visite à ton fiancé ou bien à ta And as fiancée. you are about to enter the house, Et lorsque tu es prêt à rentrer dans la you will maison, see two big dogs. tu as vu deux gros chiens Wow. qui aboient And they will pounce on you. et qui se sont jetés sur toi. I say, Kai, if you the Et tu as dit, hey, cette maison n'est pas bonne. Hein. if you the Tu as dit que cette maison, on ne peut pas rentrer là-bas. Guy, you be You are from the tribe of Judah. Tu es de la tribu de Judas. And you are the lion of Judah. Et tu es le lion de Judas. Hey, the symbol
of your tribe Le is lion. symbole de ta tribu, c'est le lion. And a dog is chasing you away. Et le chien est en train de te chasser. Then we will know who they knew. Ils aboient. Yeah. And to be you. Last 2 years, I say I had a dream. 2 ans plus tard, il y avait quelqu'un qui ne s'est pas marié parce qu'il avait un rêve. It was a spiritual marriage. Et il dit que c'est un mariage spirituel. Going around will be a spiritual marriage. Every minister, they say, if you have a spiritual marriage, come spiritual marriage. I have escaped. No, I have J'ai été corruption. esquivé. You are telling me spiritual marriage. Et tu me dis que j'ai un mari spirituel. I'm not in your realm. Je ne suis pas dans ton rêve. Where I'm seated is far Là où je suis assis, principalities est and powers. très loin des principautés et des puissances. They say, I have spiritual marriage. Et tu dis que j'ai un mari ou bien une femme. I need deliverance. J'ai besoin de la délivrance. And you know that in the realm of the spirit there is no marriage. Et vous savez que dans le règne des What are you esprits, saying spiritual dans le règne marriage? spirituel, il n'y a pas de mariage. In the realm of the spirit there is no marriage. Dans le règne spirituel, il n'y a pas le mariage. It's free him. What's it? Spiritual Ça marriage. vient d'où? And you know that through knowledge there is no marriage. Et vous savez qu'à travers la connaissance, il n'y a pas de Spirits mariage. cannot marry together. Les esprits ne se marient pas. We marry physically. On se marie physiquement. Adam said, "This is my bone of my bone and flesh of my flesh." He didn't say, "This is my spirit of my spirit." He said, "This is my bone. Adam a dit, c'est This ça is my flesh." la chair de ma chair, les os de mes os. Il n'a pas dit, c'est ça l'esprit de mon esprit. C'est la chair et la chair qui se marient. How can a spirit turn around to come and marry? Comment est-ce qu'un esprit peut quitter quelque part et venir me marier? Et là, tu dis que j'ai dormi et je l'ai vu venir. Et c'est parce que toi aussi, tu ressens ces sensations. C'est à cause de ça. These are the deceptions. C'est ça les The devil. déceptions. And Paul said, "We are not ignorant of his what? Devices." Et Paul a dit que nous ne sommes These pas are the les powers, de the ces vices. powers of the enemy. Ce sont les flèches de l'ennemi. And Paul says, "Take the shield of faith and quench every fiery dart of the enemy." Et Paul a dit que il faut prendre la. These are fiery darts. Hallelujah. Amen. I have escaped the corruption. J'ai esquivé la corruption. No demon can oppress me. Aucun démon ne peut No m'oppresser. way. You can't oppress me. Aucun démon ne peut You cannot m'oppresser. force me to do what I don't want Tu ne to peux do. pas me forcer de faire ce que je ne veux pas faire. You may try to wrestle with me, but always put you down. Tu vas essayer de me You will always presser. be under my Et feet. tu vas te Because piéger. that is where you belong. Tu You seras belong sous mes under pieds. my feet. Tu seras toujours sous mes pieds. My power is superior than you. Ma puissance est supérieure que toi. He says, I give you power over all the Et powers of Jésus the a dit que enemy. je vous ai donné tout le pouvoir qui surpasse tous les pouvoirs. I'm not denying the fact that the enemy has got power. Je ne dis pas que I'm not l'ennemi denying n'a that pas. fact. Je ne dis pas que l'ennemi n'a pas le pouvoir. But my power is superior than Mais them. ma puissance est supérieure que leur puissance. Hallelujah. Amen. Darkness cannot control me. L'obscurité ne peut pas me contrôler. Because I'm not in the realm of Parce darkness. que je suis pas dans le règne de l'obscurité. I'm in the realm of light. Je suis dans I'm in the kingdom of Je light. suis dans le And règne where I'm de la not, lumière. there's no darkness at all. Et dans ce règne, il n'y a pas de l'obscurité. The Bible says there's no darkness in God. Et la Bible déclare qu'il n'y a pas d'obscurité en Dieu. And Jesus said, if you walk with him, you will not walk in darkness. Et Jésus a dit que lorsque tu marches avec lui, tu n'auras pas de ténèbres dans ta vie. You have this consciousness. Tu dois avoir cette conscience. You have this consciousness. Si tu dois avoir cette conscience en toi. Only born Toi, avec le péché, c'est fini. Because Moi et le péché, I'm in the realm of nous ne marchons pas. Parce que je suis dans le règne. And you see, if you don't say it, Et lorsque tu ne le dis pas, you will not see it. tu ne vas pas le voir. So always when you wake up, say, I'm the light of the world. Et chaque jour, lorsque tu te réveilles, tu dis que je suis la lumière du I'm in monde. the realm of light. Je suis dans le règne de la I'm in lumière. the kingdom of light. Je suis le royaume de la lumière. Wherever I go, I'm manifesting light. Partout où je vais, je manifeste cette lumière. I'm brightening my world. Je suis en train d'éclairer mon monde. I'm brightening my corner. Je suis en train de Say briller it. mon monde. Tu dois le dire. Say it. Déclare-le. Say it. Déclare-le. It's in our nature to say it. C'est to dans notre nature proclaim de le it. déclarer, de Before le we proclamer. says it. Tu dois, To say it before we can see the manifestation of tu it. dois le déclarer avant de voir la manifestation. Say it. Tu dois le déclarer. I have escaped the corruption. J'ai esquivé la He said, corruption. true lust. À travers, True lust. I've escaped it. à travers les désirs, je Now l'ai esquivé. divinity is at work in me. Parce que la divinité est en train de Divinity is at travailler. work La in me. divinité travaille en moi. I'm more spiritual Je ne suis pas, than human. More spiritual. je suis plus spirituel que physique. So therefore, there's no condemnation to those that are in Christ. Pour cela, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui Who sont en do Christ. not walk after the flesh, but after the spirit. Qui ne marchent pas selon la chair, mais en esprit.
I have escaped corruption. J'ai esquivé la corruption. Therefore, I walk after the À Spirit. cause de cela, je marche I dans walk la after my Spirit. Je marche en I walk esprit. after my Je Spirit. marche en I esprit. don't walk after my flesh. Je ne marche pas dans ma chair. Don't walk after your flesh. Oh, flesh. Ne marche pas avec Flesh. ta chair. Ne marche pas dans la chair. Oh, flesh. Oh, pediane. La chair aime la Oh, la flesh. nourriture. Your pan fashion. La chair aime fashion. les Fashion. styles. And no fashion. La That's your chair flesh. aime les styles. Oh, les flesh. styles. On the scam one. Oh, this sketchy. Oh, this sketchy. They will do everything. La just to get chair- money. That is your flesh. La chair est toujours cupide. C'est ça la chair. But if you walk after your spirit, Mais si tu marches selon ton esprit, you cannot be condemned. tu ne seras pas condamné. You will not feel guilty. Tu ne vas pas ressentir les désirs. Hallelujah. Amen. Oh, are you catching something? Est-ce que vous comprenez quelque chose? Mon heure est en train de finir. Let me end with this scripture. Je vais vous lire ce message, ce verset. Brother, open this. Galatians chapter 3, verse 27. Galates 3, le verset 27. Galatians chapter 3 verse 27. For as many of you As many of you as were baptized in Christ as were baptized in Christ, have put on Christ. you have put on Christ. Did you hear that? Est-ce que vous avez As compris? many of you, he's talking about you. Comme plusieurs d'entre vous, You have been baptized in Christ. vous avez été baptisés en Christ. I've taught you about baptism Je vous ai parlé de baptême, and different types of baptism. les différents types de baptême. When we talk about baptism, Lorsqu'on parle du baptême, we are also talking about identification. You see, when we baptize you in water, lorsqu'on on vous submerge, you are identifying yourself tu es en train d'identifier toi-même with Christ. avec Christ. So when we put you in water, Et lorsqu'on te we submerge, submerge you in water. lorsqu'on te submerge dans l'eau, It means ce qui veut dire you que died with Jesus tu es mort avec Christ and you were buried together with et Jesus. tu es Stay there, stay there. So I submerge you in water like on this. te submerge dans l'eau comme ça, You died with Jesus tu es mort avec and you Christ were buried with Jesus. et tu es mort avec And Christ. when I pull you back, Et lorsque je te it means fais you have sortir, resurrected with ce qui veut dire Jesus. que tu es ressuscité avec Jésus. So you see, you are identifying with Jesus. Ce qui veut dire que tu es identifié That avec means Jésus. you are in Jesus. Ce qui veut dire que tu es en Jésus. Identification. L'identification. So you need to know your identity Donc tu dois connaître ton identité because you were baptized in Him, parce que tu es baptisé en lui. submerged in Him. Tu es submergé en lui. You see, the Greek word. Are you ready for the Greek word? Est-ce que vous êtes prêts? Endo. It means to sink into. That means you sink in. Ce qui veut dire que tu es en train de submerger. That is baptism. C'est ça le baptême. Il y a beaucoup de choses à parler concernant le I baptême. know some of you, water was sprinkled on you. Je sais que s'il y a certains, ça a juste flotté l'eau sur vos têtes. He said to sink into. Il a dit de submerger, rentrer en profondeur. That means your life, Ce qui veut dire que ta vie life, ta vie ancienne, the one that you got from your father, la vie que tu as héritée de ton père, that sinful nature cette vie de péché that you got from your que father, tu as hérité de ton papa, and as a result of that, that sinful character that you had. c'est à cause de ça que tu as un caractère de péché. Abufuo basa na ɛwɔ so no. Tu as la colère qui est une mauvaise colère. And kitten na ɛwɔ so no. Les petites choses, les petites rancunes en toi. Busybodies na ɛwɔ so no. Busybody. Ya ma wote mfifie. Onase mfuturo. Busybody. Un corps très très acharné. Akwadworo bebrebe. La paresse en toi. Ɛwɔ so. La paresse qui est en toi. Suma bɔne yɛ suma awonko. On t'envoie, tu ne vas pas. No maame ko. Ono papa ko. Et toi avec ton papa et ta maman, vous vous battez chaque temps. Bɔne mua deɛ. Un mauvais caractère, tu ne crées rien. Kan obetwa bɔ. Lorsque ton papa te parle, tu vas l'insulter. Maame to no wa to. Ta maman dit et tu dis. Maame to bo no so to bo. Ta maman te lance quelque chose, toi aussi tu la lances quelque chose. Maame to ne nsa no wa so. Ta maman veut te frapper et tu attrapes sa main. You say all these characters were submerged. Et la Bible nous déclare que tous ces caractères ont été submergés en Christ. It was sink into Christ. Et c'est rentré en profondeur avec Christ. When Christ died on the cross, Lorsque Jésus était mort sur la croix, all these characters were in him. tous ces caractères étaient en lui. When he was buried, Lorsqu'il était mis dans la tombe, but when he was buried, lorsqu'il était mis dans la tombe, something happened. quelque chose s'est The passé. Bible says, if the spirit of him Et il a dit que l'esprit that raised up Jesus Christ from death, qui a ressuscité Jésus-Christ de if mort, that same spirit, si ce même esprit, if that same spirit, si ce même the esprit, spirit of God entered the tomb l'esprit de Dieu est entré dans la tombe and made Jesus alive, et il a fait ressusciter and got Jésus Jesus born again. et il a fait Jésus né de Are you nouveau. getting what I'm saying? Est-ce que vous comprenez ce que je dis? The Holy Ghost
Le Saint-Esprit. The Holy Ghost is the power of God. Le Saint-Esprit, As c'est une the part power de of Dieu. God came upon Mary, Lorsqu'une part de Dieu était venue and sur lui, Jesus Christ came out of et Mary, Jésus-Christ est sorti and de the Word Marie, became flesh, et la parole est devenue chair. that same Spirit came upon Jesus in the Ce même tomb. esprit est venu sur Jésus. And all that God has said concerning Et us tout ce que Jésus a dit concernant before the foundation of this world, avant la all fondation the d'Israël, pattern that was there tous les before the titres foundations of this tous les world titres qui étaient arrivés came avant la création de ce alive in monde Jesus. étaient venus dans la vie de Came Jésus. alive in Jesus. Ils étaient venus dans la vie It de came Jésus. alive in Jesus. Ils étaient venus en vie avec Jésus. So Paul says, Et Paul a dit, we have been raised together, nous sommes ressuscités ensemble. and since we have been raised together with him, Il a dit que nous sommes ressuscités ensemble avec lui. we are also seated together with Et him nous sommes assis ensemble avec lui. in heavenly places. Dans les lieux célestes. So when you escaped, Ce qui veut dire, lorsque vous that esquivez, was the place vous êtes dans la place. you were positioned. Tu as une position When dans le you ciel. escape darkness, Lorsque vous avez esquivé les ténèbres, you were placed at the right hand tu of the es Father. placé à la main droite de Jésus. So Paul says in Colossians chapter 3 Et Paul a dit dans Colossiens 3, that if you say you have been risen with Christ, et il dit que lorsque tu es sauvé, let your mind be on those things that are above. il faut mettre tes pensées sur les choses qui sont célestes. When we come to church, these are the things that we should be talking about. Lorsqu'on vient à l'église, ce sont des choses qu'on doit parler de. When we meet as brethren, these are the things that we should speak about. Lorsque tu rencontres Jésus, ce sont des choses que on He doit said, parler. let your mind, let your focus be on these Il a dit things, qu'il faut que ta pensée soit focalisée sur ces choses. so that you be aware Pour que tu sois, of your state, conscient de ton stage. that you be aware Pour que tu sois that conscient Christ is in you. en toi. Christ, God's nature is in you. Que la nature de Dieu est en toi. Therefore, there is hope of what? Pour cela, il y a Hallelujah. l'espérance de la gloire. Alléluia. Hallelujah. If you know these things, you have no choice Si vous connaissez ces choses, vous n'avez pas le choix than to do miraculous work, to do que wonders. de You faire have no choice des miracles, des prodiges. Tu n'as pas le choix to live a distinct life que de mener une vie décente that is different from the world. qui est différente de ceux du monde. But if you don't know these things, Mais lorsque vous ne connaissez pas ces choses, you will walk in darkness. vous allez marcher dans les... Today, I'm opening your eyes Aujourd'hui, je vous ouvre les yeux so that you will be aware. pour que tu sois conscient. This is epignosis. Ce sont I'm creating awareness. la And conscience. don't just listen to it. When you go home, practice it. Je vous enseigne, lorsque vous arrivez à la maison, pratiquez-les. Be a doer. Sois le pratiquant. Be a doer. Pratique-le, You sois le have pratiquant. presented your application, and there are so many people applying to Il it. y a des gens qui sont en train de le What should pratiquer. you do? Qu'est-ce que nous allons faire? Activate your divinity. Tu dois activer ta divinité. Now, spiritually, me ram na me ko yimi de to topa. One be ka bibi. Spiritually, me bo ram yimi de to top. Spirituellement, je suis rentré et j'ai enlevé ce que I je suis mean, censé when enlever. I was doing contract, that was what I was doing. Quand I know what to quand do. je travaillais, c'est ce que je faisais. Je sais. Ana jo me yede. Vous voulez que je fasse quoi? Kaba sakata leketo Je mosho. parle en papa, langue. Lagado soko moto me yimi de to top. Et j'enlève mes dossiers et je les place sur. I cannot suffer what the world is suffering. Je ne peux pas souffrir ce que le monde est en train de souffrir. Because I have something to you. Parce que j'ai quelque chose que j'utilise. When you say Jesus, wow, Jesus, open Messiah. I know what to do. Toi tu dis, tu chantes, Kawa, I'm here. tu dis, Jésus est là-bas, Jésus va intervenir. Jésus va intervenir pourquoi? Quelle est ta participation? Me say me give ça ma no say Awurade bi kwa ma no Awurade mi kwa duma we me say de ko nyame mi kwa ma Avec ce, tu veux que Dieu intervienne encore. nyame obo wi aso give ça ka ho Dieu, le Dieu qui a créé les cieux et la terre, and say nyame so busy pa ho Tu veux- God is busy tu veux pa qu'il always intervienne dans ces busy. petites affaires. Hey edi pe visa wo wi aso La personne qui est toujours dérangée sur cette terre, c'est Dieu. mo man ka kwa say 99.99999 omo bon pe visa adwane afri kro mo you see we use it Ce qui veut dire qu'on doit le, test it, on doit le pratiquer, le tester. you want money to do business. Tu veux l'argent pour pouvoir faire les affaires. Oh, where do you want to get the money from? Où est-ce que tu Is veux? there somebody in the family you can get the money from? Est-ce que c'est quelqu'un dans la famille qui peut Oh, t'aider? then that is easy. C'est très simple. You know what to do. Tu sais quoi faire. Make declarations. Il faut faire des déclarations. After the declaration, then you call. Après les déclarations, appelle. Say, I want this money to do Je business. veux ce montant pour faire l'affaire. And let's see if he will turn you down. Et voici la personne va te laisser. We know say they koto nyame so. Avec ceci, tu l'as encore placé sur Dieu. Nyame fansa kana kumo, fansa kana kumo. Oh, que Dieu, que ta main intervienne, que ta main intervienne. Nyame ne fansa me kana kumo. Et c'est Dieu qui va placer sa main, qui va toucher And son we are cœur. seated at the right hand. Mais la Bible déclare que nous
sommes of the assis à la Father. droite, Père. And you are asking the Papa God. Et tu dis, oh papa, Stretch. Now wait there. Yes, oh mama. oh Dieu, si tu ne viens pas, je serai, Non. je serai dans la route. Non, God wants you to participate. Dieu veut que tu participes Because Christ is in you. parce que Christ est en toi. The same Christ that was in Jesus. Il a dit que Now this Christ is in you. cette puissance qui est en Christ, Christ is your source. Christ est ta You source. emanated from Christ. Et tu es émané de You were Christ. baptized into Et Christ. tu es baptisé en And Christ. if anyone be in Christ, Et toute personne qui est en and you Christ come out, you become a new creation. va revenir et devenir une nouvelle And all créature. things has passed away. Toutes les mauvaises choses, toutes les anciennes sont passées And everything has et les become new. nouvelles choses arrivent. C'est ça le commencement. This is Christianity. C'est ça la christianité. Christianity is not a religion. It is a relationship. La christianité, ce n'est pas la Relationship religion. with what? Divinity. C'est la relation divine. Fellowship with divinity. C'est la communion divine. Hallelujah. Amen. It is all about the Hisham and I'm suspend Et si tu viens, si tu me cherches à la maison et que je t'ai suspendu, faut pas que ça te fasse If you mal. can, I'm praying and I'm speaking in strange tongues. And can say, hey, Bishop, Bishop, Et lorsque tu viens et que tu m'entends parler les nouvelles langues, varieties of tongues. Et Don't, si don't je- be scared. et si je parle les variétés de langues, ne sois pas ébranlé. Because mekan Igbo kakra, mekan Yoruba kakra, Je mekan vais parler Chinese Igbo, kakra, je vais- mekan Arabian kakra, je vais mekan parler l'arabe. Arabic nyina, mekan bi, mekan kakra, mekan Je vais we parler kakra, le mekan chinois, we je vais parler kakra. No, it is in my nature. faut pas que ça te fasse. I speak the language of angels. Je parle la langue des anges. So aba na me bon pa na me koba ma no nyu. Na bishop ne obi foforo kasa na me koba. Lorsque vous me voyez me koba ni nyina. parler en langue, marcher, aller revenir, I'm tapping into my divinity et je suis en train de taper dans ma divinité. to know what to do. Je sais quoi faire. Huh? Et It's in our déranger. nature. Hallelujah. Have you been blessed? Est-ce que vous êtes bénis? I want you to thank God for his Je word. veux que tu remercies